Kawlgam Zangam sung lam thuthang le a Chin State Zogam lam thuthang tuamtuamte pawlkhat zong gen to khawm ni maw. Tuna a masa Zangam sung lam thuthang tuamtuam galvai a pen a hot news ci ni a, kidona bel om kawikawi maw. Tuate sung a pen ahi Kachin gam sung Mansi miuh zong pen KIA tena a vekin a ong la zo ta maw. Hi Mansi miuh ne sung a pen galkapte phualpi mun thum bang om hi na. Tui ni ahi le pen Mansi miuh ne khempeuh sung a pen Kawl galkapte phualpi khat zong om nawn lo hi ci-in a KIA te lam pan a suahsakna nei hi. Tu kha mate January kha ni 8 ni zingsang lam nai 10 le minute 10 khit pawl in a 20 kim khawng hi, tua khe nai 10 khit suak ve maw, tua pawl in a pen hi a KIA tena Mansi miuh ne bup khempeuh pen a vekin a a la zo ta maw. Hi galkap phualpi thum amau bel a tatyin khawng, battalion khawng in a bel gen suk zizen ahi zongin a tom in a i gen tak ciang a phualpi thum ci-in a gen suk ziau nin lan. Hi phualpi thumte pen a zo siang uh ta maw. A 2024 May kha panin a a hanciam uh hi na. A 2025 January kha ni 8 ni na a vekin a a la zo pan hi ci-in a KIA te lam pan zong suahsakna nei maw. Tu-in ahi le pen hi Mansi miuh ne bup khempeuh pen KIA te khut sungah a tung ta hi. Tua hi na hi KIA te i makaihna tawh Kachin Pyine bup zong pen a la zo dekdek phial ta uh hi ci-in a zong media te tung panin a zong suahsakna nei uh hi. Hi Kachin Pyine sung Mansi miuh buppi ci ni maw, tua sung teng khempeuh pen a tu kha January kha ni 8 ni na a vekin a KIA te makaihna tawh a la zo siang ta uh hi hi. Hi Mansi miuh lian, a khuapi lian ahi le pen a 2024 nungkum suak ta ve maw. May kha sungin a la zo khin uh, a uk zo khin in a tu-in a Pyine bup, a miuh ne bup suak ve maw. Mansi miuh ne bup khempeuh pen tu-in a galkapte phualpi thum omte khempeuh zong a la zo siang ta hi. Hi Mansi miuh ne khempeuh pen Mansi miuh khuapi lian ahi lo, ahi a miuh ne sunga a phualpi, galkapte phualpi thum om laite pen December kha ni 4 ni panin a nasa takin a kap kipan maw. Hi Mansi miuh ne sunga galkapte phualpi thumte pen kha khat sung a kap zawh, kha khat sung ciangin a tu-in a ong la zo ta uh ahi hi ci-in a KIA te lam panin a suahsakna le a media te na zong genna nei maw. Tua ciang thuthang dang ci ni a theihhuai khat le ahi Kawl galkapte i bang a huathuai zia le amau i gamtat zia khat a hehhuai mahmah khat pen hi Mongzua miuh ne, Mongzua miuh ne panin a galkuan dingin a Ayadaw miuh ne lam a maw a pai Kawl galkapte in a pen Chauka miuh a kici khua a om mipi 30 kim bang pitek putek na leng zong pai hi ci, tua hi a matte sung a maw mi 30 kim bang hi na. Tuate pen ngata ngata kituaisak, ngata ngata pen tonkhawmsak suak ve maw. Group group a khen in a amau i mai a pen paisakna nei hi ci hi. Amau pen bangci di a paina peuhpeuh vuah kikap ding cih pen tuhun tak ciang nidang bang nawn lo in a amau paina khempeuh pen a thau tawite na kap ding cih thei ta uh maw. Tua bek tham lo a mai mahmah zong lau ta uh ahih manin a bangci dia mipite pai masak a matte uh mate, amau i kidal nading mipite ngata ngata na a mai va paisak in a hi a paisakna uh hangin a hi PDF te i siah maite pen a sikkhakna hangin a mipi nga in a liamna ngah hi. Hi pen January kha ni 6 ni na thupiang hi na. Hi galkapte pen amau tua dina tua i gensa mah bangin a mate amau i paina khempeuh pen launa vive toiten mate kikap ding cih le PDF te na mai a siah ding uh thei khol le lau uh ahih man hi bangin a mipite man maw. Tua ahih man a hi gal kidona le bangci dia hi galkapte paina khuanawkna khempeuh pen a lauhuai mate. Hi Zangam sung, Sagaing tai sung diakdiak bang bel mipite bel thuak cih takin a thuak maw. Inn halna a kipan Sagaing bel hi Kawlgam sungah a thuak pen pyine khat in a kiciamteh maw. Amah hi Sagaing sung lian a pen bang hangin a hi zah takin a thuak i cih tak ciangin a zong amau thau tawite zong pen deih bangin a thahat zo lo maw. mi a tam mahmah sam uh hangin ah, a hua panpih ding pen nasia mahmah khol sam lo. Bang hang hiam cih leh hih a omsa gam hoih lai ci mai nei, tua lai-ah a omsa thautawi om lo uh ahih manin a kipan tawm vive ahih manin a thahat ding uh baih lo. Hih a thahat thautawi i cihte ciangin a pen a mualtung mi zaw deuhte maw, a omsa ci ne beisa hun in a thautawi khinsate pen a thahat bek hi in ah, hih a thahatte lakah PDF te ci ni maw, thautawi thak a kiphuan thakte la thahat bel, Mandalay a PDF te bel thahat maw. Tua lo hih Sagaing sungah a neuneute bel zong hehpuai mahmah maw, galkapte zong nopneh phadeuh ci nei zong a thuakna zong bel om veve. A galkapte lam pan maw, a thu a hih mualtung mite zah sangin a thahat zaw lo veve i cih nopna hi maw. Tua ciangin a banah thuthang dangah gen to lai lehang, Mandalay tai sung a Mukok Myo, ei mite zaw thei tampi om in ah hih Mukok Myo lamah pen hih beisa an 2024 July kha 25 ni in a pen an Ta-awng galkap TNLA ten ah a lak zawhna khat uh myo neng suak ta maw, hih Mukok Myo lam pen Ta-awng ten ah TNLA ten ah a lakna amau i ukna nuai-ah tu-in ah om ta hi in ah, hih Kawl galkapte lam panin ah January kha ni 8 ni sun ni 1 kim pawl in ah bom tang 30 bang mate nasa takin ah khiatna nei hi ci hi. Hih vanleng a mipuate maw, hih mipua cih ciangin ah thauhpuh ci-in ah Kawlten ah bangci dia hih a kisapna mun a zang vanleng golte ahi lo mate, bom zong a khia thei, tuate tawh pen tang 30 bang a khiatna nei hi ci hi. Hih a beisa hun November kha 2024 ni, 2024 November kha sungin ah zong hih a khiatna hangin ah mi 30 kim bangin a nuntakna bei lawh khin hi ci-in ah media ten a gen maw. Kawl galkapte lam panin ah pen a buaihuai mahmah pen PDF thautawi, mualtung mi thautawi ta leh a kilakna sa myo khua, amau i om nawn lohna khua khawng ah pen hih bangin ah bom khiat thei ahih manin ah bangci dia mipi galkap in ah a zawh zenzen hangin ah mipite pen bangci dia om ngam pak ding hi lo mate. Amau i bangci dia ei i kigin loh laitak, zan kim laitak cih khawng pen bom pen pumkhiat thei mawk ahih manin ah hih hangin ah misi pen tam mahmah maw Kawlgam bup sungah. Tua ciangin ah thuthang dang Zakhai Pyine sungah hih galkap buh a mat uh maw, a mi thumte, Cho Cho Tan a cih tawh, Tu Ring Thawn, Tawng Thawn a cih hih teng thum pen galkap buh mahmah ci ziau ni maw, amau i za le amau i nasep bel gen nuam dah ziau ni la, hih galkap buh thumte ahih leh pen Cho Cho Tan bang bel ama i zi le tate, tapa le tanu khat nei hi ci maw, a zite na pen hih Cho Cho Tan i khasumte pen thoh, bangci dia thoh ngah kha nawn lo, thoh kha nawn lo in ah, tua bek tham lo i amau i omna, kum bangci dia galkap buhte inn pan ci ziau ni maw, tua panin ah zong kihawl kha ding hi ci-in ah kigen hi ci hi. Tua ahih manin ah hih amau pen hih Kawlgam galkap mangpite lam pan hih galkapte a site khawng hi leh zong pharawm in ah, hih banah ah bangci dia a hingtang a kimante pen amau hua mahmah ci ni maw, amau zong a ut zawk vua kiman hi lo ci leh. Ahi dan a, lankang khai a a kimante phadeuh bang hua semsem lai maw, tua lo gal sung panin ah a hingtang a kiman kha galkap buhte peuhmah pen a zi le tan pen thuak lo hi ci mikmek hi. Tua bangmah in ah zong hih Cho Cho Tan bang zong pen a hingtang a kiman pawl ahih manin ah zi le ta bel thuakna lian bel kigen sam lo in ah, ahi zongin ah a lunghimawh huai bel om hi ci maw, a koi cih diam cih bel kithei lo in ah. Tua lo hih Tu Ring Thawn bang bel amah bel Mawngtaw myone kikapna mate, tua panin ah Zakhai galkap AA ten ah a mat hi in ah, hih pa bel ama i Zakhai Mawngtaw tun ma in ah Mandalay hih khuahun siat cil ci ni maw, tua khawng in ah tavuan ciah ci ni maw, vaipuak lai in ah nasepna a nei khat hi in ah, hih sandah piah lai mate lungphona kipat cil lam khawng in ah pen mi man in ah ut bangin ah a bawl leh a gamta sia mahmah khat hi ci maw hih pa pen. Tua hi in ah hih vai tawh kisai in ah Zakhai galkap AA ten ah ama i mawhna le bangci dia ama i gamtat zia tawh thu kikhen ding hi ci-in ah zong laisuahsakna nei maw. Tu ciang dong bel hih bangin ah a thukhen ding hi cih bel suahsak kikna bel nei lian nai lo hi. Galkap bu tawngthawn hih pa zong bel a Zakhai pyine sungah a bomkhiat ding a vaihawm le hih Zakhai mite ngiat mahmah zong man in ah a that lak a pa ahih man ah hih AA te lam panin ah zong a thusitna le thukhenna nei dingin ah zong a gen khat a pa maw. Tua lo hih Zakhai hih galkap bute vai zong pen amau damdam in ah bel hong genkhia un cin maw. Tua lo hih Zakhai pyine sung mahmah zong a lakna sau mate galkapte om lohna khua khat ahi. Yinbe myone Kyauknimo khua pen galkap, Kawl galkapte na pen bom tawh khuasung bom a pumkhiatna hangin ah mi 30 bangin ah sih lawh in ah 50 kim bangin ah liamna ngah hi ci hi. Dina i gensa mate Kawl galkapte pen huathuai mahmah uh hi. Amau i om nawn lohna khua khat mate a thautawi a mualtung mite i lakna ci ziau nei tom in ah tuate myo a lakna sa uh myo amau guallelhna mun khawng pen hih bangin ah amau i ut hun teh bomkhiat ngekngek bangci de khuasungah mate mipi i lakah bom pumkhiat thei mawk hi. Tua ahih manin ah mipite kigin loh laitak ci ni maw, hih kido kikapna sung bel bom a khiat uh zong cih theih mai lai ci ni. Tua lo mipite om i ciat lai mate bangmah buaina om nawn lo a dai mahmah khua khat, myo khat, a suahna khat, tua dan a om khin khat pen hih bangin ah bom khawng a pumkhiat kik pen a huathuai mahmah uh hi. Amau i a cih nading thei nawn lo ci ni. Mipi tungah pum heh ci ni maw, mipi a liam zong phamawhsa nawn lo, a si zong a beimang zong phamawhsa lo cih hi mawk ahih manin ah a tawpkhakna hih danin gen leng pen ei Kawlgam sung pen bangci dia mi Kawlgam sungah tenggai i hih zenzen hangin ah ei khamtung mi mualtung mite pen minam dang dan pian tawh kibang mate gam khat sungah i tenkhop zenzen hangin ah Kawlte bel amau za a 60 val bang ahi ve Kawlgam sungah Kawlte maw. Tua hi in ah amau le amau zong bel hih zah takin a kibawl uh diam mate zong bel pawlkhat a zong bel hai gamtat mahmah sam in ah i Kawlgam pen a nawngkai mahmah in ah mi gam tawh kibat lohna ci ni maw. Ei khamtung mite pen gamdang mite tawh kibang ci ni, hih Kawlte tawh tuatna in ah tua ahih manin ah zong kihuap pha deuh ci ni maw. Bangci dia ei unau sanggam dan a kituat zo lo pha deuh ci ni, hih mualtung mite bel a tamzaw kituat zaw deuh sam in ah hih Kawlte cianga pen kihuap pha deuh in ah tua dan mah in ah zong a Kawlte in ah hih bangin ah a khamtung limlim pen hong huap pha deuh le kilawm mate amau zong gal banga tuat mawk ahi ve, nidang hun pek lai maw Zakhaite pha deuh bang bel gal banga gam sung gam hoih lai pipi in ah gam hoih hun hoih lai in ah zong pen Zakhai buai khin ci ni, tua hun lai in ah zong pen hih Kawlte limlim in pen Zakhaite pen bangci dia gal bangin ah huat cih ta hua mawk ahi ve. Tua hi in ah hih Kawlgam pen bangci dia tua huhau mah in ah zong hih tawlanzi vai a zong pen kipumkhat theih lohna le i mazan lohna ci ni maw. Hih mualtung mi gam khat le gam khat ci ziau ni, pyine khat le pyine khat a kithutuah theih lohna pen ei pen gamdang mite dan a mate kiom kawikawi mawk, lungsim khat tek kipua ci ni, minam khat tek dan a i om bang mah in ah i pau le ham a kipan ei lungsim puak zia zong kibang lo in ah zong kithukhat thei lo, zong kithuhual thei lo. I Syria gam khawng zong bel ei dan mah ci ei ve, ei Kawlgam dan mah maw. Ei Kawlgam dan mah in zong sawt pah a kum 13 val bang a sawt ciat ah a la zo pan ci ni maw amau zong. Tua hi in ah ei zong pen a sawt thei ding, Kawlgam galvai a sawt thei ding cih a kigenna pen kithuhual loh man hi pi pen zia. Hih Syria te tawh etkak leng maw amau zong kum 13, ei pen kum 4 sung a lut hi pan in ah. Tua hi in ah ahi zongin ah ei bangin amau dan in ah hih Syria te dan sawt ni cihna bel hi kei in ah ahi zong manlang pak lo kha thei ding hi cih i gen nopna hi zaw maw. Tua lo hih Zangam sung thuthang i gen luat ding bel om kei maw. India le Kawlgam nesat hih Manipur lam maw, Manipur gam sung suak mai ve. Tua gam sung Kanggui a kici khua ah galtaite omna amau sang kah zihziah maw, mi 400 kim bang ci ve, hih Kanggui khua maw, tua laisina omte pen amau inn le lo ah ciah kik dingin a sawlna ngah hi ci-in ah hih a galtai a omte in ah a genna nei uh hi. January kha ni 7 ni-in ah hih amau Kangon khua suak mai ve maw, hih a kumpi lamte ci ziau ni tom in ah tuate in ah thu kikupna nei in ah hih a uhamte a kipan uhamte le a dam mel lote lo buangsiah peuhmah hih sangkah bangci a cidam lai ci ziau ni maw, a khangno lai sangkah laite pen January kha ni 9 ni a tawp tua ni nauh sung mate tua ni in ah a paikhiat dingin ah genna nei uh hi ci-in ah hih galtaite tung pan a kitheikhia hi. Hih sang naupangte pen bangci dia a ciahsak ma in ah hih a golte maw, a tangzangte pen a ciahsak in ah a sawl uh hi. Hih a sawl uh hangin ah amau i deihzah in ah pen mi pen ciahsa nai lo. A ciah pen tawmsa lai lua uh ahih manin ah hih naupangte na leng zong pen hih bangin ah hong sawl uh ahi hi ci-in ah genna nei uh maw. Hih a galtai a omte hi le pen amau zong nek le dawn haksa pipi in ah a sang pen a kah zawh theih nading ah a nu le pa in ah hanciampih mahmah in ah sang a kha tantan uh hi mah le tu-in ah hih bangin ah a sawl uh ahi hi ci-in ah gen beh lai uh hi. Tua hi in ah hih India lam pen a nawngkai mahmah maw. Hih Ciau lei, Ciau le India kikal leitung na leng zong haksa in ah hih a tawpkhakna India limlim a nawngkai pian hi. Amau zong deih veva pahsam lo hi ding napi in a kumpi in deih ngiat lo lai maw. Hih Kawlgam kim ah a nawngkai pen amau hih Kawlgam galkapte tawh pen kipawlgai phial maw, Sen hi ta leh Thai, India. Tuate hi in ah ei Zogam lam pen a hamphatna khat ah pen hih Mizo lamte pen amau bangci a thunuam thei mahmah, dik mahmah ahih manin ah khaktanna om zel sam hangin ah pen bangci a kilut thei veve ci ni maw, tun zong pen hih lei Kawl, Ciau leitung ah pen ciat mahmah, matpongten nei lo, ID nei lo peuhmah pen kilutsak lo hi mah le a mun dang ah pen kipai thei veve cih dan hi in ah ei Zogam lam hih a Chin Pyine lam ci ziau ni maw, Mizo gam lam a tai nuamte pen tu ciangciang lem lai ahih manin ah ei hamphatna khat ci ni. Mizoram a galtaite theih dingin ah hih galtaite pen hih Mizo gam sunga LADC a kici Lawngtalai ci-in ah tua sunga nasem LADC makai Lalmuanthanga in bang gen hiam cih leh hih gal hong tai hih Kawlgam mipite ci ziau ni maw, tuate pen inntek hi lo hi uh teh, no pen galtai, galtai pak a bangci hong leng la pak na hi lam uh pen kiphawk un ci hi. Hih pen thu tampi gen hi. Ei a tai galtai mipite pen pawlkhat pen kiphasak ci ni maw, zukham ankham amau i ut bangbang in ah om bek tham lo, vankham sem mi zong tam mahmah, omdan khawldan pen siamsa lo lua hi kha ding hi. Tua ahih man hih vai tawh kisai in ah hih Lalmuanthanga in pen a leng la pak na hih lam uh kithei un ci-in ah a genkhia hi kha ding hi ci-in ah media thuthang gente in ah, media te in ah pulak khiatna genna nei hi. Lalmuanthang in ah ama i gen behna pen hih galtaite hi le pen ko i hih theih zah in ah pen hong huh nuam, hong panpih nuam ung zong panpih khin ung. Tua hi in ah no hong galtai mipite in ah pen omdan khawldan hong siam un, gamtat luhek pen hong siam mahmah un ci-in ah thugenna nei hi ci-in ah media tung panin ah kitheikhia maw. Tua hi in ah dena i gensa mah bangin ah hih gamgi dungzui ah pen hih galtai mite, hih Kawlgam hoih lo zawh ci ni maw, galtaite tung panin ah a vankham sem, a galtai liante zong hi khin lo in ah hih galtai kineih cih a kipan mate, tuate in ah vankham sem, omdan khawldan siam lo, khuasungah ut bangin ah om pen mi tam mahmah in ah amau ading zong pen khat veivei te ninhuai mahmah ding maw. Amau hong deihsak mahmah hangin ah ei a galtai mite pen omdan khawldan siam lohna hangin ah zong India kumpi in zong hih zahtakin ah a khamna zong hi kha thei veve maw. Lam khat pan bel zong amau bel galtai mi a deih lo ci ni hi, tua dena i gensa mah bangin ah Mizo gamte in ah bangci dia Kawlte policy tana maw, amau i hong itna hong veina tawh nuamtakin ah hong taisak hi bekin ah lam khat pan pen hih vankham sem, vankham a lut, India gam lamah a lut pen tam mahmah mawk ahih manin ah tua hangin ah zong hih a gamgi mahmah zong hih India galkapte in ah Amau i hih theih tawp in a tu laitak a cin laitak ci leng zong kikhial lo ding maw. Tedim galvai tawh kisai bel, a Tedim kim ah a Zogam galkap a kici mah le ZRA te na, a ZRA te khat maw, a genna Facebook a bang gen hiam cih leh, ahi Tedim khuakim ah pen thau tua group thum bang om ahih manin ah, a mipite pilvang in ah vaksuk vaktohna kidop ding. Ahi Facebook tungtawn a man laisuahna nei maw. Tua hi in ah hih PDF Zoland zong amau a Tuilang khuakim, ci ni, Tuilang Lamka maw, hih Tonzang panin a Tuilang tuahsukna gei cih khawng ah, tua le a Tedim Tonzang lam pan lutna maw, Cimtang han a kici, Hanthak, Tonzang, Chusubai, Suakva Tedim lutna lam a Chusubai maw, Tedim lutna. Tua lam ah zong pen amau mi 10 kimkim bang amau dalna nei, CC te, CNA te a dal ding le bangci ding a, a pai khak le cih dan in ah maw, a pai ding in ah kap ding cihna zong hi pah lo, hih dan ciangin ah pen thau tawi khat le khat pen a kinanna uh ei ve, kinang i cih tak ciangin ah pen amau mi tawm in ah a va kap to ziau ni cih bang tawh ngah khen sam lo, thau tawi khat, group khat tua khat tua laitak om hi cih le pen a kipum nawk lo, tua ding deih a pen hih PDF Zoland te om maw, tua lo ngian nung lam cih khawng zong pawlkhat om in ah hih Zoland te omna hangin pawlkhat te zong patau in amau PDF Zoland ahih lam zong thei khol lo. Thei khol lo in ah amau CC te peuh kisam mate, tua lai ah CNF, CNA te tungta hi. Hanthak, Nisuhan ah zong CNA, CC te om hi cih bangin ah a kigen thuleng zau khawng bel PDF Zoland te khawng na hih tuak zaw lel maw. Tua hi in ah Tedim thuthang, Tedim galvai zong pen ummawh thu tek pen kinak gen na, tua pen ei ummawh pen a takpi ding khawng in ah pawlkhat in a gen maw. Tu ciangciang bel tua zah takin ah a lauhuai dinmun bel om lian nai sam lo. Ahi zong Tedim khuasung bel tuni tan ciangciang bang bel, a diakdiak tuni bang bel van kilim nawn semsem maw, a ni ni in ah zong mi beibei sai bel tua zah takin ah khak lua sam kei hiang, a neuneu te bel khak mahmah ta maw, sai bel a gol, sai gol zaw deuh te bel khak lian nai sam kei in ah, a diakdiak miuh mah veng sung bang bel kilim khak pha deuh maw. Tua lo, hih Gunlei, Tuithanglei zong bel pawlkhat te genna hi in ah, a man lian ding zong bel cih theih kei. A kigenna a tamzaw in ah pen a tu kha ni 10 ni, Friday ni, ni 5 ni ciang bek kihong ding a, tua lo pen kipaisak nawn lo ding hi ci hi. Hih a kipaisak nawn lo ding cih ciang hih tuni ciangciang bang bel hih vanpua mawtaw ci ni maw, Cikha lam zuan vanpua mawtaw te bel paisak nawn lo. Paisak nawn lo in ah hih vanpua paite bel amau Tuilang lam nawk maw, Tatkong, Sakol lam panin ah galkapte omna mai bel mawtaw pai thei lo in ah, a khak cip uh ci ni maw, galkapte in ah galkap len pen pelh in ah Tuilang ah, Tuilang panin ah Anlang ah cih bang, Tonzang nawk lo in ah Anlang ah lehkah to kik a ci zong om hi. Tuithanglei bel a kikhak photphot mah hih vanpuate, mi pua, cycle khawng bel phal tuak lel in ah, hih vanpua nengnengte bel phal lo ci in ah a gen zong om maw. Tua hi in ah hih Gunlei vai bel ni 10 ni ciang bek phal ding hiam cih bel official tak, a taktak in ah bel a cih mo hiam cih bel hih pan a kipsakna zong en zong nei thei tuan lo maw. Ahi zong tamzaw in ah ni 10 ni ciang a bek a kipaisak ding hi. Ci ahih manin ah hih Tuithang lam nawk a ciah ding peuhmah zong, ni 5 ni nauh song ci ding a tawpkhakna a nawh pai mahmah uh kul dei ve. Ahi thugen pen a man hi mawk leh, nidangte paisak nop hang pai kha nawn lo kha thei mate. A lauhuai in gen leng bel hih ni 10 khit bel galgim namsim ta a ci nuam hiam. Ahi zongin ah hih Tedim kap nading ciangin ah a mi bel om zihziah cih bel kiza lo maw. Thuleng zau tuamtuam om zenzen hangin ah, hih Tedim kap ding ahih leh pen a tul kimkim a 700 a tawm pen bangin a kap kei leh pen a lem lo ding hi ci hi. Hih miuh khat miuh teng na lian ding a maw. Tua hi in ah a ki-uang gen zenzen hangin ah tu ciangciang bel CC lam pan ci nei mi tam lua hi cihna lian a kician in ah a thei om nai lo. Tedim kim a om zihziah cih khawng a kigen hangin ah PDF Zoland te khawng zong vak zel ahih manin ah amau zong a kigen zong na hih tuak lel maw tu ciangciang ah. Tedim neh lua pen CNF te om lo cih a gen nuam hi hang maw. Tua ciangin ah hih ZRA EC lam pan laisuahna nei na, laisuahna khat tuni January kha ni 9 ni pen ong bangci dia Facebook laimai tungah kipost kha hi. Hih vai tawh kisai bel thuman taktak a bangci dia a phualpi pen a suahsak uh hiam cih bel kician lianin kithei lo maw. Ei hangin ah hih sungah bang gen, bang ki-at hiam cih leh hih Tedim galvai ah pen ahi PDF Zoland te lam panin ah a sum ngah nop man hi a cih bangin ah kipost khia hi. A sum ngah nop manin ah mate hih CNF CC ten Tedim kap ding ci-in ah a tua danin gen hi le hang pen bangci dia hih mipi ten ah a tua hi le ci-in ah sum pe ding uh hi ci-in ah a ZRA te lam pan ah a khem nopna hi ci-in ah a ngawhna uh mate PDF Zoland ten a zuau a phuak ahi hi. CNF CC ten a Tedim pen kap lo hi, kap dingin a kithawi lo hi a ci nuam hi in ah. Ahi vai tawh kisai bel a zuau khem, a zuau khem bel kici thei lian kei maw. Bang hang hiam cih leh CNF CC te pen a om mah hi, Tuithang lei a maw, a om ngiat ci-in ah a mute a gen hi in ah. Tua hi in ah ahi Tedim kap ding zong bel amau kizakna tuamtuam om ci-in ah maw, PDF Zoland lam panin ah a phuahtawm lian bel hi lian lo hi tua vai a maw. A phuahtawm hi lo in ah CC ten zong kap dingin ah a cih mah uh hi tuak maw kei ve. A taktak ciang kap ding maw, kap lo ding cih bel kuaman bel gen thei ken cin maw. Ei hang tu ciangciang bel CC ten bel kap sawm ahih lam bel kiciam mahmah. Tua bel a kineih maw kineih lo cih en theihna lian nei lo ahih manin ah hong buaisak nuam ai ci maw. A nunglam a i gen dan a mate buaisak nuam ciang lel bel hi lo in om kei. Bang hang hiam cih leh a nungah i gengensa mah bangin ah hih India nesat, India a Kawlgam bup ah mate India le Kawlgam kizopna sum a tam penpenna pen ei Chin pyine a khat kihel. Tua pen Tedim le Ciau mate tua dungzui, tua hih nesat a hih gamgi vai ah pen amau a khawn ci-in a Kawlte hih tax mate bangci dia a pai man ci ahi zongin ah hih mawtawte i van puak man ci ahi zongin ah lampi sap cihte ci ziau ne ei pau in ah tua dante pen amau a luak nuam mate sum tampipi hih mawtawte hangin amau zong tampi mah a ngah uh hi in ah. Tuate pen a zong a deih hi in ah tua bek tham lo hi den a Tonzang na leng mate Tonzang la khin uh hi. Tonzang pen amau khut sung hi khin in ah tua khit tak ciang a Ciau la amau a hi khin ci ni. Tua pan Taingen zong amau a mah cih theih phot maw tu ciangciang tua zong hi in ah, Tedim pen deih mahmah ding hi teng pen bangci dia ngah ziau mawk le amau India tawh kizopna mate ci kha dong pen amau a hong suak maw hi a gam lim zui a i et tak ciangin ah a taktak ciang bel hong hi zo ding hiam cih bel thei khang in ah tua hangin ah Tedim pen nakpi takin ah iplah ding hi. Iplah bek tham lo in ah amau pen Thantlang tawh buai kal in ah i gensa mah bangin ah Mindat khawng pen CB ten na la maw, Kanpetlet khawng a Falam zong tu na la zo ding hi direk ta cih dan hi in ah amau pen ei lam buh ei Tedim pen tawh hong buai lo in ah a ZRA peuh tawh ei ke Thantlang peuh tawh buai lo ding tu laitak. Tedim pen buaisak nuam ciang cih tawh zong kimawl lo ding. A kap sawm takpi hi ding hi. Tua bel 80% dong bel tichia sa hi. Hi a kap sawmna pen PDF Zoland hi ta leh a ZRA lam pan amau bangci vaihawm ding hiam mate tua khat bek kisam hi ziau. Tua hi in ah amau CC te kap sawm hun a kuaman dal zo lo in a tua amau kap man kuaman a kap kei zenzen le bel amau bang la takpi ding hi. Tua bel a tichia mahmah pian mawk maw. Tua hi in ah Tedim sunga om mipite zong tu in ah galgim nam lua cih bang hi zenzen lo hangin ah tichia lua mahmah kisa ahih manin ah van le na pel kinawn pia kinawn hi ta maw. Tua hi in ah bangci bangin ah thuthang om toto lai ding hiam cih zong a hun zui in ah gen to lai ni la maw. Tua den a i gen banzom leng pen hih ZRA lam pan lai suah i cih amau suahsakna taktak hi ding hiam cih bel kithei lian nai lo. Tua masa amau suahsakna nambat khatna tua gen pak teng bang hi le pen man lo pak mate CC te pen a kineih hi zenzen lo hi cih a tamzaw thei hi mawk ahih manin ah mi khat peuh in ah ama i upmawh sansat tawh thu lai a mawk suah hiam cih khat pen ki-ummawh lel maw. Phualpi panin ah a suahsak hi khal hi lo ding hi cih a tamzaw in a ki-um ahi zongin ah hih vai pen a man lo hi cih tu ni tan ciang, tu ni tan ciang ci ni maw. Tua tan ciang pen a gen om nai lo ahih manin ah Amau a hi le hi loh pen teichia nai lo. A nihna gen uh pen hih minam vai a pen khat le khat kimuhkhialhna khawng pen a hoih kisa lo hi mate. Mailamah hih bangin a om nawn loh nading le tua hih ZRA lam panin a kiho theih nading zong kilunggulh hi mate. Minam vai a semkhop ding panpih, kipanpihna dinkhop ding pen kilunggulh hi. ZRA lam panin a mansa in a kiom hi cih tua gen in a mat nihna. A thumna pen zuauphuahna khawng tawh bangmah bangci dia kalsuan lo a mate. Mipite tungah thuman thutak mah gen a kalsuan ding pen bangci dia kilunggulh hi mate. Tua bangin a gamta nawn kei un cih bangin a laisuahna nei hi. Tua bang hi dan teng i et toh tak ciangin a pen amau ZRA EC lam pen thutak tak a suahna hi kha lo, hi lo kha ding hi mate. Bang hang hiam cih leh bangci a thupaipi lian om lo lo in a khatpeuh i deih kaihna tawh a at hi kha ding hi cih tua bel kei upmawhna hi maw. Tua lo Zogam sung thuthang bel hot news lua bel om lian nawn kei na maw. Tuni thuthang, Zogam sung thuthang, Kawlgam sung thuthang i gen ding tua zah hisak ni na, mailam ah zong zom to zel lai ni la, hong etsak, hong ngaihsak tangtangte tungah zong lungdam mahmah le.